Escúchame, el día que yo me muera, quiero que me entierren con mi gato. Ni me importa que esté vivo, igual me lo entierras junto a mí. Si yo no te tengo así muerto, nadie más te tendrá, Miki. No, mi gato no ha cagado encima de la cocina. Está bien, yo confío en él. Yo confío en él. Mi gato puede pedir un préstamo a mi nombre y meterme en la cárcel si quiere. ¿Me invitas? No, ¿Y por qué a tu gato sí? mi gato, a él le puedo dar mi riñón si pudiera. ¿Me entiendes? Vamos a hacer un trato. No te voy a esterilizar, pero te consigues a alguien con plata, con cargo, que te mantenga a ti y a mí. ¿Me entiendes? No sigas los pasos de tu madre.